Cuma modal 25.000 bisa dapat gulai ikan tongkol sekuali. Siapa nggak mau coba? Daripada beli di rumah makan Padang, mendingan bikin sendiri. Caranya simple dan bahan-bahannya mudah didapat. Belajar hemat deh kali ini biar nggak jajan keluar terus. Masakan ini bisa kamu bikin di rumah ala rumah makan Padang. Nggak perlu pakai rempah-rempah yang ribet. Aku cukup pakai bawang putih, bawang merah, lada merah, serta kunyit. Biar rasanya lebih medok sekali, tambahin lagi bumbu-bumbunya ya. Dan jangan lupa penyedap rasa. Kalian mau coba nggak?